Malawi First, bungwe limene lilomenyera ufulu, amene mtsogoleri wake ndiye Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri. Anyway, pambalipo pali a Lighton Mangochi. Hey, apene papa ndithu pali press briefing, pali zingapo. Hey, komanso awa ayankhulanso kunena kuti akuti kwa amene amafuna akonze mademo okhudzana ndi kulimbana ndi mchitidwe opha maalubino, akuti actually ati ino si nthawi yake. Nde zambiri makamaka zili mmene mumo. Ndiye chimene tingapange pano, tingokhala pompo timvetsere kuti nkhani ili bwanji. Guys, thank you so much. Malawi Cameras. Lero kuti thumba la tambe amasula ndi tambe yemwe. Ndiye tipemphe utsogoleri wa bungwe limene la Bon Kalindo kuti atifotokozere kuti Amalawi atengera zotani mu tsiku la lero. Thank you very much, member. Zoonadi, amayi ndi abambo konse kumene muli, atolankhani nonse, nkhani imene tadza nayo pano, koma ndisanatambasule zambiri, ndithokoze mwapadera kuti dzana pa 21 titapangisa press briefing, boma pa zimene tinayankhula latipanga assure kuti zonse tikhala pasi kukambirana kuti tipeze njira yotero. Komanso mwapaderadera tithokoze unduna wa zachilungamo kudzera kwa Attorney General kuti atakhala pasi asolva issue ya Chimwendo Banda imene inaperekedwa chigamulo choti atuluke koma asazamangidwenso kufikira nthawi ya kumvera milandu. Ndi agwirizana kuti abwererenso ku mabwalo oyenera kuti chilungamo chidutse mmene chimayenera, chifukwa Amalawi ambiri tinali titakhumudwa ndi mchitidwe umenewu kuti ku judiciary chikuchitika ndi chani. Ndi apapa tithokoze boma lomvera mwachangu tikayankhula. Nkhani imene tili nayo panopa ife Amalawi First ndi nkhani yokhudza kuphedwa kwa alubino. Kuphedwa kwa alubino ndi nkhani imene inachoka patali kwambiri mu history yathu, kunena kuti zafika poyipa. Tsopano andale ena afuna kugwiritsa ntchito vuto limeneli ngati chida chopangira kampeni mu zaka zikubwerazi. Ndiye tikunena kuti Amalawi, ngati Amalawi wina aliyense, alubinoyo ndi munthu. Madipatimenti alipo alubino, mnyumba mwathu alipo, kwazi chimwene athu alipo. Tikuyenera kubwera pamodzi ndi solution imene even boma likhale patsogolo pothandizira zimenezi kuti zikhale mmene ziyenera kukhala, kuti aliyense asamakhale mwamantha mgulu lathu, chifukwa ngakhale kuti anthu achalubino amaoneka ndi ochepa, komabe ndi Amalawi. Ndiye ntchito ngati imeneyi ikutitengeranso history kumbuyoku. Nthawi ya maremu Dr Banda inalinso issue zomwezi. Atabwera ena ankafuna kugwetsa Banda, anabwera ndi mawu omwewo a alubino. Atabweranso nthawi ya Bakili, kukamveka kuChiradzulu akudula mabere malubino, zinthu zambirimbiri. Anachoka aBakili, kubwera maremu a Bingu, mzimu wawo uuse mwamtendere, nayonso nkhani inali imene mpaka munkamva ampopa magazi, ampopa magazi. Anthu amaphedwa kungokayikiridwa kuti apezeka usiku. Ndikukumbuka kwathu kuKaronga kuYembe anaphedwa anthu aku Mozambiki, mpaka boma la Mozambiki linakwiya chifukwa cha mphekesera chabe kuti anthu atimakayikira, koma kupeza zotsatira zake zinali parallel. Ndiye tikabweranso apa, andale, zimene zikuchitika ku Malawi kuno, anthuwa sakufuna kubweretsa solution, koma akufuna kugaina morale pa nkhani ya kuphedwa kwa alubino. Ndiye tonsefe ngati Amalawi, mwapaderadera ndipemphe apolisi. Apolisi, kodi ntchito imeneyi imakulemerani bwanji? Inu ngati apolisi amene munakaphunzira zakafufuzidwe, zimene munachita ku Blantyre zija ndi zimenenso mukuyenera kuchita pa nkhani ya kuphedwa kwa alubinoko, kuti anthu azikhala mwamtendere, chifukwa zimene zipangisa kuti Amalawi mwina tikumpeza alubino pa njira tiziopa kumutenga pa galimoto, kuona kuti anthu akationa aziti tupita kukamgulitsa. So zimene zizi, inunso atolankhani, amipingo ndi mafumu, tiyeni timange chimodzi mabungwe amene. Akubisali akudzeramo mwa andale wawo kuti zimene akuchita tikuona ife, timaona mkati mwawo cholinga chawo. Musamarote kwaphimba Amalawi kuna kuti mukumenya nkhondo yoti mukuthesa kuphedwa kwa albino, chonsecho maso ali ku 2030. Zimenezo ndizolakwika, chifukwa albinoyo alipo ku MCP, alipo kaya ku DPP, alipo ku UDF, alipo ku UTM, alipo ku AFORD. Albinoyo nanena kale kuti madepartment alipo. Tiyeni tikonde dziko lathu komanso kulemekeza chinthu, osati tiyipise boma limene lasankhidwa panoli ndi nkhani yotereyi kuti wina wake agene political morale nthawi ina yake. Ayi, amabungwe anzathu, khalidwe umenewu zimene mukuchita mbuyozo, tili ndi maso achitatu mbongo, tikuona, tiyalutsanapo apa. Zikomo. Ya, mongoonjezerapo pa nkhani ya albino, mbuyomu zimamveka kuti albino samafa, samaphedwa, koma amangosowa. Mu nthawi ya democracy pamene tazindikira tsopano kuti alubino aja akumachita kuphedwa. Tsopano kuphedwa kwa alubino zikumamveka kwambiri ndi andale. Chimene chikudabwitsa nchonena kuti ngakhale anzathu achitetezo sakutengapo mbali kwenikweni. Timafuna tipemphe kunena kuti ngati nkotheka, andale awasire anthu achitetezo kuti azigwira ntchito, chifukwa nthawi zambiri umangomva kuti pamene chipani changosintha nkulowa chipani china, umangomva kuti albino ayamba kuphedwa, o mabere ayamba kuchosedwa. Nkhani iyi ikumavuta kwambiri ndi anzathu andale. Pempho lathu ifeyo Amalawi First, tikupempha kunena kuti ngati nkotheka, tiye tiwasire anzathu achitetezo agwire ntchito yawo, chifukwa chimene chimadabwitsa nchonena kuti munthu akagwidwa, kumene kumathera mulandu wake sikumapezeka. Nthawi yambuyo kumamveka zoti kuli anthu opopa magazi, koma akagwidwa sizimaziwikanso kuti milandu yake akathera potani. Lero ife Amalawi First tikupempha kunena kuti ngati nkotheka, nkhani iyiyi isinthe. Munthu wa albino akagwidwa, milandu yake iziziwika komanso msika wake uzipezeka. Ziko. Tithokoze kwambiri atolankhani nonse amene muli muno, chifukwa inu ndiye ndi chinkweza mawu chachikulu chimene mmakweza uthenga umene timapereka ife ngati anthu amabungwe. Tinali pano dzana, kubwera kwa dzana zimene tinabwerera nkhani ya dziko. Leronso tabwera pano, tikubwera chifukwa cha Malawi. Ife Amalawi First tilibe chipani china chilichonse ayi. Nkhani imene tikukamba pano si nkhani ya chipani, si nkhani ya munthu, koma tikukamba zofuna kukonza dziko lathu. Ndiye tikufuna kusindika kunena kuti tikudziwa kunena kuti kunjaku kuli anthu ena amene akufuna kulimbana ndi chipani china chimene chafika kumene pa zifukwa zawo za ndale. Mafuna kuwakumbutsa kunena kuti ino si nthawi ya ndale ayi. Tikuyenera kusiya zonse za ndale, ndale tiyang'ane 2030. Panopa anthu tikuyenera kugwira ntchito yonena kuti dziko la Malawi likonzeke bwinobwino, mavuto amene alipo tikonze. Akakonza zimenezozo ndi zimene ife Amalawi tingasangalale. Koma ife ngati Amalawi First sizasangalala kumaona munthu mzathu wa mabungwe akubwera pansewu kupita kukapanga ma demonstrations pansewu kulimbana ndi nkhani ya alubino. Tizakhala anthu odabwa kwambiri ona zimene zikuchitika. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti angakhale 5 years imene apitayi, maliro a alubino to achitika pena pake, koma zimene sitimazimva. Ndiye lero lino chifukwa chabwera chipani china, tiyambenso kumva za alubino. Tikudziwa ni nkhani ya ndale imeneyo. Ndiye timafuna tapempha azinzathu andale amene mmapanga za ndalenu kunena kuti ino si nthawi ya ndale. Nthawi ya ndale ikakwana, muzabwere muzapange ndale, koma nthawi ino pasakhale nthawi ya ndale. Apolisi, tikukupemphani kunena kuti tiyeni tithandizeni ngati Malawi. Anzathu alubino ndi anthu ngati ife tomwe. Alubino chisakhale chifukwa chona kuti munthu tizingompangira iye, ikhale ngati business yokumpangira kuti wina wake iyeyo akamatchulidwatchulidwa kuti wina akaononga mbiri ya munthu wina wake. Sitili pano chifukwa chotumidwa ndi munthu wina aliyense, koma tili pano chifukwa cha Malawi. Ndiye tifuna kukukumbusani anzathu amabungwe ona kuti tikudziwa kuti mupanga program yona kuti mufike pano muzilankhula nkhani za alubino ndi cholinga mupange ma demonstrations. Ziwani kuti nthawi imeneyo idatha. Panopa. Anthu Malawi ambiri pano amamvera zonena Malawi First. Zikomo kwambiri. Takhala onsewa akufotokoza kunena kuti tinali pano dzana chifukwa chonena kuti ndife okhudzidwa, sitisekerera, sitidzakhala chete zinthu mdziko lathu zikuonongeka. Ndi chifukwa chake tabweranso lero m'malo mwa Malawi ambiri amene sanakakhoza kubwera mnyumba ino. Zaka 4 zapitazo taona maministala akutulutsa misozi pa press briefing chifukwa kuti akulephera kupereka mafuta kwa Malawi. Zaka zapitazo taona maminista akulephera kupereka chimanga, akulephera chimanga kuti chipezeke m'MADMARC. Taona zambiri zomwe Amalawi ambiri, ngakhale mabungwe ambiri, anakhala chete, sanayankhulepo kanthu. Ndi bungwe lokhalo la Malawi First lomwe linayima kumbuyo kwa Amalawi. Lelonso tili pano chifukwa chonena kuti nkhani yomwe ikukambidwayi, ena akufuna kutengapo mwayi kukhala ngati nthawi ya kampeni. Tanena kuti kampeni ndi 2030. Timafuna kupemphani maminista amene mukugwira ntchito ndi Professor Arthur Peter Mutharika kunena kuti m'malo molira ngati mmene amalirira anzanuwo, gwirani ntchito ngati mmene ayambira kugwira ntchito a Honourable Chisale pamene anapita ku immigration. Musakhalenso chete ngakhale pa nkhani iyi. Anthu onse amene afuna kupanga politicize, kufuna kuyipitsa boma ili kapena kufuna kuyipitsa ulamuliro uwu, tenganipo ni gawo, musakhalepo chete ngati mmene mwakhalira. Simunakhalire chete pa nkhani ya chimanga, ngati mmene simunakhalire chete mukawuza anthu kuti mafuta abwera, mafuta abwera. Musakhalenso chete, makamaka a nduna inu za Homeland, musakhale chete. Perekani chitetezo ngati mmene tikukhalira ndi chitetezo wina aliyense. Perekaninso ni chitetezo kwa anthu amene ali ndi khungu la achalubino. Iwo aja ndi anthu ngati mmene tilili ife. Tonsefe pamodzi tikhoza kugwirana manja ndi kugonjetsa nkhani imeneyi. Amipingo tikhoza kugwirana manja kugonjetsa nkhani imeneyi. Mafumu tikhoza kugwirana manja kugonjetsa nkhani imeneyi. Tikamuona munthu amene ali ndi khungu la cha albino, teni timuteteze, ndi m'bale wathu. Tikamuona munthu wina aliyense amene akumveka ndi mbali mbiri ngati imeneyo, tiye tinenelezeni kwa anthu amene ali maudindo oyenera kuti atengepo mbali yawo, agwirepo ntchito yawo. Tineneze ku polisi, tineneze kwa chitetezo wa m'mudzi, tineneze kwa mfumu kuti izi zichepe, izi zithe. Kwa inu amene mulandale, mukudikirira tino ena mwayipitsire dzina pa nkhani ya khungu la anthu amene ali ndi khungu la chalubino, tikupemphani, siyani mkhalidwe umenewo. Malamulo akakupezani, musadzanene kuti ndi zandale, chifukwa posachedwa apa tikupempha metapemphera a bungwe kapena unduna wa zachitetezo. Tiupempha ndithu ugwira ntchito. Pamene ugwire ntchito, sukhala chete. Sitikufuna ti ena adzatuluke nkumanena tino akumangidwa pa zifukwa za ndale, ayi. Tikuneneratu, thanani nawoni ngati mmene tinapempheranso dzana nkhani yakumakhoti. Akumakhoti, nkhani zikabwera, weruzani moyenera, osamapereka, osakhala kumbali ya anthu andale. Zikomo kwambiri. Mmene ndimene afotokozera pa zimene anatibweretsera ngati Amalawi mu nthawi ino, ndipemphe atolankhani anzanga, ngati muli ndi mafunso komanso mwina kumvetsetsa pena pake pamene inuyo simunapamvetsetse, ndiye kuti muzitchula dzina lanu komanso nyumba yowulutsa mawu imene mukuyimirira. Zikomo. Ine ndi Clever Mwale kuchokera ku Times. Posachedwa pa bungwe la APAM linachititsanso msonkhano wa atolankhani kumene anadandaula za kutulutsidwa kwa anthu amene akukhudzidwa ndi imfa ya Abuleya Lule. Iwo amanena zoti mwina boma likufunika liyankhepo kuti awatulutsa pa zifukwa zanji, chifukwa Abuleya Lule anthu amene akukhudzidwa ndi imfa ya Abuleya Lule sanafike. Pa mlingo kapena ndondomeko zimene boma limanena kuti munthu atha kutulutsidwa. Inuyo ngati abungwe la Malawi First, position yanu ndiyotani pa nkhani imeneyi, popeza kunena kuti issue imeneyi ena amayinena kuti ikubwera ngati mwandale, popeza boma la DPP langolowa kumene? Zikomo kwambiri. Chisomo Chingwalo wa Zodiak. Kungopanga extend funso limene wafunsa Clever, bungwe la APAM likuti pa miyezi imeneyi inayi akhala ndi mantha kwambiri anthu amene ali ndi khungu la chialubino pa zimene zakhala zikuchitika. Amakambapo za mnyamata mmodzi amene anasowa, Israel Mbewe. Sindikudziwa inu ngati a Malawi First mudafikira ndi kuona kuti mugwirana manja motani popereka chitetezo chimene mukamba kuti apolisi ayenera kuti awateteze mwina ndi njira zina, komanso kuti ngati iwowo APAM akunena kuti ali pa chiopsezo, tinene kuti ndi limodzi mwa mabungwe amene manena apa kuti akupanga zinthu kuti zikhale za ndale? Mwina ndiyankhe mafunso awiri amenewa. Nkhani yoyamba ndi funso limene afunsa achimwene anga kukhuzana ndi kutulutsidwa kwa anthu amene anamangidwa chifukwa cha kuphedwa kwa Buleya Lule. Ngati ena anu mmasatira bwinobwino Malawi First, nkhani imeneyi tinayitulutsanso ma daily audio athu ochita condemn and seek answers from government, especially Malawi Police, kuti they should come open and explain to Malawians what really happened, because munthu amene wapha nzake samakhala pa mndandanda wa anthu otulutsidwa. What happened? So ifenso we are eagerly waiting kuti tidziwe kuti chinachitika ndi chani, because zikuoneka kuti kwa anthu amene ali ndi kuthekera kolemera komanso kuthekera kuti ali ndi wowadziwa kumbali ya ndale, amalandira ulemu ngati chonchi. Koma what about you? What about me? What about m'bale wanu? So ndi nkhani yomvetsa chisoni pokhapokha mune iwo aboma akuzera ku Malawi Police achite explain kwa Amalawi. Otherwise iso ni nkhani imene ifeyo tikulira limodzi ndi APAM, andiso muna osazitengera bwino nkhani imene ifenso tiyajoyina APAM kupanga ma demonstrations. Pachaso mukumbukira tidapangaponso ma demonstration mbuyomu okhuzana ndi nkhani imeneyi, chifukwa anthu ena amatenga amalubino ngati si anthu, koma ifeyo ngati Amalawi First komanso Amalawi ena, ife tikuwatenga amene aja ngati Amalawi, osakhala anthu achi alubino. So ndizomvetsa chisoni kunena kuti anthu amene anangokhala ku ndende atapezeka olakwa atuluka. Ndiye tikufuna ma answer monga mene akufunira APAM. Tikafika nkhani ya funso limene afunsa bwana, tikudziwa bwinobwino kunena kuti kunja kuno maalubino amasowa, monga amene tanenera kale kuti anayamba kusowa nthawi yakamuzu kuzafika pano. Koma pali nkhani zina zimene zili zoona, ndiye pali nkhani zina zimene zili zonama. That is why tikufuna kuti apolisi azigwira ntchito yawo, chifukwa pali china chake chokhala ngati inu ndi ife tikubisiridwa, koma tikufuna tidziwe kuti kodi ndi chani chimene chimachitika, ndi chifukwa chani apolisi amalephera kubooleza. Inalipo nkhani ya Masambuka, kunali wa polisi ina otchedwa Chikondi Chileka amene tikunena pano akuchita rot kuzomba uko, chifukwa iye amagwira ntchito ya undercover, amalembanso malipoti. Malipoti onse alipo, ngati mutafuna atolankhani tikupasirani. Munthu amagwira ntchito yofuna kuti adziwe kuti kodi amapha maalubino amapita nawo kuti, chifukwa tikakufunsani inuyo mafunso pano, kukufunsani kuti kodi mmaziwa kumene kumapita maalubino, aliyense akana. Koma wa polisi was doing his job. Lero li bwana ake anamusambira manja munthu wokuti anamutumiza kuti, "Can you go and do the undercover job, udziwe kuti anthu amakagulisa kuti?" He was arrested, he is rotting in jail, an innocent person. So ifeyo ngati Amalawi First sitizasekerera zimenezo. That is why tikunena kuti this is not a political matter. Amene akuapha a alubino sitikudziwa kuti ndi andani, komano iyi si nkhani ya DPP, si nkhani ya MCP, si nkhani ya AFORD, si nkhani ya UDF, si nkhani ya UTM, ni nkhani ya ife Amalawi tonse. Tibwere pamodzi, chifukwa muziko muno mwabwera zigawenga zimene zimabwerera ngati za ku Nigeria. Are we really serious? Tangokhala basi, tizingomva kuti alubino waphedwa ku Mtakataka, alubino waphedwa ku Mzuzu, basi koma kuti koma abale alubino waphedwa, without finding a lasting solution. That's completely nonsense in a country like ours. Thank you. Mwina nkutheka ena alinso ndi mafunso. Zikuona kuti palibe. Ndingofunsa langa kunena zoti mwafotokoza kuti nkhani iyi inayamba pakanthawi ndithu. Zimene zikutanthauza kuti malamulo athu pa nkhani imeneyi ndi ofowokerapo. Nanga patakhala zoti mwina zinthu zikupitirirabe, muchite zotani kupatula mwina za mademo zimene mwafotokoza? Chifukwa mchitidwe ngati umenewu takhala tikuona kumachitika tikamayandikira kuponya chisankho. Zikomo. Mwafunsafunso la nzeru kwambiri, ngakhale kuti panopa mmene zikumvekamo sikumveka tisanayandikire chisankho. Fachi chisankho chiti 2030, komano ndi pamene simungadziwe kunena kuti izi tikunena izi ndizoona, kuti pali mabungwe ena ndi anthu ena andale amene apasana ndalama ndi cholinga kuti aziyibweresa nkhani ya maalubinoyi kuti anthu ena aoneke olephera. Komama ine mmene ndikuonera, zikuoneka kuti nthawi yakwana tsopano kuti ma authorities atiuze ifeyo kunena kuti talephera kufufuza za maalubino, ndiye tiyapemphe a America, chifukwa zikuoneka kuti ndiye kuti pakufunika international intervention, abwere muno Malawi azafufuza. Nanga sitokha tikulephera kufufuza? Ndi ziko tilomvetsa chisoni fachaulo. John Chilembwe kumene anafera palibe amene amaziwako, amangokayikira kuti anafera madambo a Phalombe, iye ayi pa St Andrews kumulanje, iye ayi anakayikidwa ku Esperanza Estate, iye ayi anawoloka anakakwatira ku Mozambiki. Nzomvetsa chisoni country like Malawi kumalephera kumaziwa za John Chilembwe. So zikuoneka kuti nkhani ya maalubino yatilephereka, nde pakufunika achina Trump achi abwerenso munomu azafufuze mwina iwo last mwina CIA abwere, mwina ndi zimene akufuna anthu andale. Komano ifeyo tikunyasidwa kwambiri ndicho kuti tizimumva wa DPP yakunena kuti wampha alubino ndi wa MCP, ndiye wa MCP azikayankha mawa akupha maalubino ndi a DPP, a DPP azikakanira a AFORD, a AFORD akakanira a UDF, a UDF akakanira UTM. That's nonsense. Why not coming together? Timangoziwa kukumana pamaliro basi, a UDF, DPP basi azicheze pamaliro pachapo basi, ni zimene amaziwa, but they can't come together and discuss issues kunena kuti here is the tragedy, how do we end this? Tikufuna anthu akunja abwere, ndiye basi tiziyathamangira kuti amene wabwera kuzafufuza za maalubino. On our own we can't do it. A sick nation. Komanso kungophera ndemanga mmene alankhulira anzanga, zikumadabwitsa kwambiri kuti kodi kapena mwina mkapoloti kena kake mmene kapangidwa, mmene afotokozera anzanga kale, kuti mwina ndi anzathu andale ndi cholinga chofuna kudetsa boma limene lilipoli, chifukwa zikudabwitsa mmene anenera ena kunena kuti 5 years yapita ija izi zimachitika, koma sizimachitika phokoso ngati mmene likuchitikiramo. Ndiye kapena mwina mwake ndi strategy imene mwina anapanga ena ake, kaya ndi andale, kaya ndi amabungwe, kaya ndi anthu ena osakonda dziko lawo, kuti mwina mwake pamene wina akuchita bwino kapena pamene dziko likuoneka kuti liyenda chitsogolo ndi kuthekera kwa kuchita bwino zinthu, amafuna kuti abweretse ma issues ena kuti akhale ngati akudetsa kumtima anthu ena pokonzekera chisankho cha masiku amene akubwera. Ndiye mmene anenera anzanga aja kunena kuti izizi tiyeni tisiye kuseweretsa moyo wa munthu, chifukwa ine ngati Masauko ndimafika poganiza kunena kuti ah, izi mwina amachita ndi awo, sindikudziwa ngati ndimalakwitsa, komano ndimakhala pasi nkuganiza kuti koma izizi ndizoona kuti nthawi zonse ikakhala kuti boma ilo likulamula zidzichitika izi? Wina wake ndithu tikhoza kukhala nkuzifunsa mafunso kuti wina wake akuona ngati izi nzopambanira kapena zoti adzatengere boma. Zikomo kwambiri.